さて、オリンピックといえば4年に1回ですが、4年に1回といえばアメリカの大統領選でございます。今日は、接戦を制するのはオバマかロムニーかと題しまして、東京財団アメリカ研究プロジェクトのメンバーでもありますポール・サンダースさんをアメリカからお迎えして、大統領選の分析を行おうと思っております。お手元に、通訳のヘッドセットはおありでしょうか。チャンネル1番が日本語、2番が英語となっておりますので、ご用意くださいませ。今日はまず最初にポール・サンダースさんから最近の、アメリカ大統領選の状況をお話しいただいた後、パネルディスカッションに入りたいと思っております。それでは、早速ですがサンダースさんにお話をいただきたいと思います。皆様どうぞ拍手でお迎えくださいませ。ポール・サンダースさんはですね、そちら の, あのお手元の資料にもあると思いますが、センター・フォー・ザ・ナショナル・インタレストといいます、研究機関の、常務理事でいらっしゃいます。そこがどういう研究所であるかということは、あの入り口にこのような資料が置いてあったと思いますので、皆様後ほどどうぞご覧になってくださいませ。でサンダースさんはここの運営を統括するとともに、研究者としてもロシアプログラムを統括していらっしゃいます。またエネルギー、気候変動、日米関係などテーマのプロジェクトもリーダーを務めていらっしゃいます。それからこのセンター・フォー・ザ・ナショナル・インタレストというところは大変著名な外交誌を発行しておりますが、ナショナル・インタレスト誌、これの副編集長も兼務されています。なお2012年、つまり今年の今回の大統領選挙では、共和党ロムニー候補の外交アドバイザーを務めていらっしゃいます。もちろん過去にはブッシュ政権において2003年から5年まで国務次官の上級顧問として、ロシア、ウクライナ、旧ソ連、イラク、中国、インドなど非常に幅広い外交問題も担当していらっしゃいました。今日はあの大統領選の方もロムニーさんも外遊しているという報道がありましたし、まあ、あちら夏休みで少しアメリカが一段落ついている期間に、その合間を縫って来日していただきました。今日のサンダースさんのお話は、現在勤められているその外交アドバイザーとしてではなく、サンダースさん個人の研究者としての見解を今日はご紹介いただくということになっております。それでは早速お話しいただきたいと思います。じゃあよろしくお願いします。皆様拍手でお迎えください。 Well, thank you. Thank you very much for that warm welcome, and thank you to the Tokyo Foundation for having me here to speak. I have worked together with the Tokyo Foundation for a number of years now, and am very grateful for their partnership. As was mentioned in the introduction, I will speak strictly on my own behalf. Let me maybe say a few words briefly about the election, just the politics of the election. And then I'll shift to some foreign policy elements of the campaign. The first thing that I should say, because everyone is always quite interested, is the current polling in the United States. And if we look at the polls today and take an average of several major recent polls, we see President Obama with around 47% support, and Governor Romney with around 45% support. So that's a lead of about 2 percentage points in this average of recent polls for President Obama. However, that 2% is well within the margin of error of most polls on this, so there's no question that it's a very close race.
And certainly, if you look in more detail at the polling, the president's greatest lead is typically in polls of registered voters as opposed to polls of likely voters. And in likely voters, in polls of likely voters, those are people who are expected to vote versus just people who are registered to vote. Romney does somewhat better. Ultimately, of course, the way that American elections work, it's not a national vote on the basis of national popularity, but as many people know, it's really a state-by-state process where election results in individual states produce votes in our Electoral College. And if you look at the Electoral College at this point, President Obama appears to have an advantage there as well. Our presidents need 270 our candidates need 270 electoral votes to win, and many assessments right now would give President Obama around 230, Governor Romney maybe 180, 190. About 110 or so that are not really clear. Certainly as we move through the next few months and get closer to the election, what happens to the states that are in each candidate's column and also the states in the middle will really be decisive, and everyone will who pays attention, I'm sure, will hear a lot of discussion of states like Florida, Ohio, Michigan, Virginia, where I live, which are some of the key battleground undecided states. One other key issue as we get closer to the election, you'll notice when I listed the polling results, I was talking about 47 to 45. You know, that leaves 8 before you get to 100, and there's still a number of people who are undecided. So there's a question as we get closer to the election, what undecided voters will decide. And there is some historical analysis that suggests that undecided voters who are still undecided when the election gets quite close are often people who are dissatisfied with the incumbent but not yet comfortable with the challenger. And historically, about two-thirds to three-quarters of those people ultimately become comfortable with the challenger and vote against the incumbent. So if that happens this time, we may find that Governor Romney gets a larger share of the people who haven't decided yet. Another thing to think about, of course, is that we're having some other elections in the United States at the same time as our presidential election, the elections in Congress, and also for governors, but I'll focus mainly on the Congress, just very briefly. And certainly, as you look at the Senate, the Democrats have 53 seats in the Senate to 47 for Republicans. More of the Democratic seats are up for election this time than among the Republicans, and the margin is relatively narrow, so it is entirely possible that Republicans could win control of the Senate in November. That remains to be seen. In the House of Representatives, Republicans have a lead of about 240 versus about 190, something like that. So it's a majority of a few more than 20 seats above the midpoint.
And most people expect right now that the Republicans will keep control of the House. So we could potentially have a situation with a Republican president and a Republican Congress, or we could have a situation of a Democratic president with a fully Republican Congress. That's entirely possible. Just to be very brief on the dynamics of the campaign, you know, the economy clearly has been a very major focus and seems likely to remain the focus. Talking about economic growth, jobs, taxes, government spending, and in the context of government spending, particularly the president's health care reform, which Republicans have been attacking pretty aggressively at the national level and also in local races. Now, President Obama, for his part, has been attacking Governor Romney on the basis of his record in business at Bain Capital, attacking his wealth and success, attacking Governor Romney for allegedly outsourcing jobs to other countries in the process of, you know, restructuring companies that his former Bain Capital, his former firm, would take over. Governor Romney, for his part, has mainly been attacking the president for failing to turn around the American economy, for his record on government spending and taxes, for increasing the size of government with health care reform, and also very recently for his attitude toward business. There was a, just to give an example of the flavor of the campaign, there was a speech about a week and a half ago by the president where he was, I think, trying to argue that businesses depend for their success not only on their own efforts, but on the help from local communities and from the government. But during his speech, he said something like, if you have a business, you didn't build that. And this is something that Governor Romney has seized upon to attack the president, arguing that the president is not sufficiently supportive of small businesses, that he doesn't understand business, and I think it is notable, actually, that the president's reelection campaign has already put the president on television personally in a number of ads to refute that. It seems to be something that the president's campaign is taking very seriously. Let me stop there in terms of election dynamics, and if people want to come back to that, be happy to talk more about that when we have discussion toward the end. Trying to narrow in a little bit on foreign policy. There's been a traditional and fairly long-held view that foreign policy does not play a major role in American voting behavior. Really, for much of our post-war history, that appeared to be the case. Some people are increasingly starting to question whether that is actually true or whether it might be changing. And in that context, I would look back at President George W. Bush's reelection campaign in 2004. And many people believe that his reelection was due, at least in part,
to his campaign on foreign policy and national security issues and Americans' anxiety about their security. And I would also look at the 2008 election, actually, when President Obama defeated Senator John McCain in an election that many people viewed, at least in part, as a repudiation of the Bush administration's foreign policy approach and Americans' frustration with the wars in Iraq and Afghanistan. If you look at recent polling, there is one recent poll that shows actually 55% of Americans say that foreign policy is of equal or greater importance than domestic issues for them in deciding how to vote. And the same poll actually shows 75% of Americans who say that America's current foreign policy reflects their own preferences either a little bit or not at all. And I'm sure that Republicans and Democrats they want different things out of our foreign policy, and I'm sure their complaints are different. But I think it is notable that there is a very substantial share of Americans who are not satisfied with our foreign policy. The challenge in looking at an election campaign is and trying to draw conclusions about American foreign policy is that election campaigns are fundamentally about being elected, not about solving particular policy challenges, whether they're foreign or domestic. So I'm going to start in a minute to talk about some of the things that President Obama and Governor Romney have been saying about foreign policy. But before I do that, I want to caution everyone a little bit that it's in the context of an election campaign. And secondly, I don't think that their statements are easily comparable. Because when someone is the President of the United States, the statements that that person makes and the policy decisions that he has pursued, those are the decisions constitute an actual record, and the statements are statements that are made in the context of U.S. policy and with the knowledge that other governments and people around the world will be looking at what a president says. Someone who is not currently in political office and not currently responsible for making foreign policy is in a rather different position. And those statements are in a different context and they have a different meaning. So I'm going to compare what they have been saying, but before I do that, I'm going to say be careful about taking any of it too literally. Before talking about some of the specific issues, let me mention very briefly a few broad philosophical differences that I see between President Obama and Governor Romney in the things that they say. The first one that I would point to is the idea of American exceptionalism. You know, that the United States is an exceptional country. Now, the president has said that America is an exceptional country, but that he knows that people in other countries also believe that their country is exceptional. Governor Romney has been quite critical of that.
and has said that America is not just exceptional, but it's exceptional in an exceptional way. I mean, it's uniquely, uniquely the United States, and it's exceptional in a special and different way that stands apart from other nations. Secondly, the issue of multilateralism. President Obama has stated, particularly at the time of the U.S. And NATO intervention in Libya, but also at other times, that the level of international support that the United States has should be a key criterion in any decision to use force. Governor Romney has differed with that and has essentially said that the United States should not allow differences with other governments about using force to prevent the United States from using force if it's necessary. Third area where I see kind of a philosophical difference, how should the United States deal with governments when we have significant differences with them? The president has pursued a reset policy toward Russia, trying to engage with the Russian government. He's pursued a policy of engagement with China. He's pursued a policy of engagement with Iran. Governor Romney has differed sharply with that, arguing that the United States should be approaching the differences we have with these governments not by engaging with them and giving in to them, but from a position of strength. Finally, what is the principal challenge to the United States today? I think both President Obama and Governor Romney and most of the American people have focused on the economy as our principal challenge. The two candidates, in addition to doing that, have both said that maintaining our economic strength is fundamental to maintaining our international leadership and our military capability, et cetera. The difference between the two, so far as I can tell, is that the president seems to be pursuing a policy of trying to limit the degree to which international affairs interferes with the domestic agenda that he has for rebuilding the economy. Where Governor Romney, I think, has been arguing that we need to address both of these challenges at the same time, simultaneously turning around our economy and restoring international leadership, including by increasing the defense budget to 4% of gross domestic product. If you look at some specific issues, and I'll try to move along a little bit faster. If you look at some specific issues, I guess I would point first to the Middle East. There have been differences on Iraq, on Libya, on Syria, the Arab Spring, on Israel. I think the slides that I have were distributed, so I won't necessarily go through all of them since I think that you have them there. But there has certainly been, just to focus on the two that are most current right now, some significant differences on Syria, where Governor Romney has been critical of President Obama
acting too slowly to support the Syrian opposition and not doing enough to support the Syrian opposition. And also on the issue of Israel, which Governor Romney just visited a few days ago, and where he has argued that the United States should not be lecturing Israel or interfering with Israel's ability to conduct its foreign policy as it feels that it needs to, where the president has been pressing Israel to change its policy on settlements, hoping that that would contribute to progress on the issue of Middle East peace and relations between Israel and the Palestinians. Looking at Afghanistan, on Afghanistan, also some important differences. I think the main difference on Afghanistan has really been over the issue of whether or not the United States should have publicly announced a deadline when U.S. and international combat forces would withdraw, with Governor Romney criticizing the president's decision to fix that deadline. There have also been some other differences, but that's been certainly the principal one. Looking a little bit westward of Afghanistan at Iran, the Obama administration has focused on trying to tighten sanctions on Iran through the UN Security Council when possible, and in coordination outside of the UN with other governments when it's not possible at the UN. And the administration has also basically taken public credit for having a role in the Stuxnet virus, which was a computer virus that damaged some of Iran's centrifuges and set back their uranium enrichment program. Governor Romney, for his part, has been critical of the president for not supporting sufficiently strongly the Iranian opposition, for not making sufficiently clear that the United States has a credible military option in dealing with the Iranian nuclear threat. And he's specifically talked about restoring a regular presence of simultaneous presence of two aircraft carriers in the region as a part of that. And he's actually also been critical of the president for and the administration for leaking information about the Stuxnet virus, arguing that they were trying to take political credit for something that was a national security secret and should have been kept quiet. Russia has been a particular area of difference, I think, in large part because the Obama administration fairly early on identified Russia as one of its top foreign policy priorities and one of its major foreign policy successes. Although Governor Romney, for his part, has been critical of the reset, arguing that it has not really produced the results that the president said it would. The Obama administration has not been sufficiently strong in confronting Russia's governance practices. Governor Romney rather notably referred to Russia as America's number one geopolitical foe.
Looking at China, the Obama administration in the immediate aftermath of the financial crisis was overwhelmingly focused on engaging with China to try to stabilize the economic situation internationally. They've pursued a fairly robust strategic and economic dialogue, and of course, more recently, have developed the policy known as the pivot or the rebalancing toward Asia, trying to demonstrate that the United States is focusing greater attention and resources on diplomacy and on security in the region. Governor Romney, for his part, has been, again, critical of the administration's engagement with China. He has written that on his first day in office, he will declare China to be a currency manipulator. He has written that he will take a tougher position on U.S. intellectual property. He talks about increasing, again, defense spending, the naval and wider military presence in East Asia. And he wrote in his book a couple of years ago, a nation that represses its own people cannot be a trusted partner. Certainly a fairly strong statement. Just to wrap up, at the end, by focusing more narrowly on Japan, certainly the Obama administration has a very strong record, I think, in the U.S.-Japan alliance over the last few years, supporting Japan and working with Japan. The administration, of course, has welcomed Japan's interest in the Trans-Pacific partnership, trade negotiations, and is engaged currently in discussions with Japan and about possibly entering those negotiations. Governor Romney has focused on further strengthening U.S. relations with allies, including Japan, across the board, increasing the U.S. presence in East Asia, which presumably would include in Japan. But he has expressed some concern regarding the TPP negotiations. That because of the size and complexity of Japan's economy, it may be too ambitious to bring Japan into those negotiations right away, because it would take possibly some additional time to secure the market access that American firms are looking for. Why don't I stop there, since I've taken a fair amount of time, and I'd certainly be happy when the other panelists finish to respond to any questions. Thank you very much. Sanders-san, どうもありがとうございました。サンダースさんは、東京財団アメリカ研究のメンバーとしてワシントンの状況を定期的にリポートしてくれています。後ほどお帰りの際にですね、このお部屋を出たところで、ワシントンアップデートと題します、論考がオリジナルの英語とそれから日本語訳と両方置いてありますので、どうぞお手に取ってお読みになってください。それではパネルディスカッションに入りたいと思いますので、登壇者の皆様移動をお願いします。その間に、今日のメンバーのご紹介をしたいと思います。まず最初が、久保文明東京財団上席研究員、そして東京大学法学部教授でいらっしゃいます。東京財団の現代アメリカ研究プロジェクトのリーダーとして、4年5年にわたってこのプロジェクトを主導していただいております。ご略歴についてはもう今更という感じでご紹介するまでもないところではございますが、お手元の資料をどうぞお読みいただきたいと思います。そして東京財団のプロジェクトとの関係で
出版されている本だけご紹介したいと思います。2012年1月一番最近のものは、ティーパーティー運動の研究、 NTT 出版から出ております。また、オバマ政治を採点する、そしてオバマ大統領を支える高官たちという書籍も出ています。なおつい最近なんですが、東京財団の研究プロジェクトとして、今お手元に配ってあります書籍も出しました。アメリカ大統領選アップデート、これを今日お越しの皆様にはお一人様一つずつ差し上げておりますので、ぜひ参考にしてください。そして、サンダースさんのお隣参りましょう。中山俊弘、東京財団現代アメリカプロジェクトメンバーでありまして、青山学院大学国際政治経済学部教授でいらっしゃいます。中山先生の業績や、ご略歴もお手元の資料にございます。先ほどご紹介したティーパーティー運動の研究の中では、ご担当の章がありまして、ご執筆もされています。オバマ政権、オバマ政治を採点する、アメリカ政治を支えるもの等々についても同様でございます。では今日の、モデレーターを務めますのが渡辺恒夫、東京財団上席研究員兼政策研究担当ディレクターでございます。最近、近所には、2025年米中逆転 PHP 研究所から出しております等々がございます。また近々、ミネルバ書房から冷戦後のネイトについての強調も出す予定でございます。ではそれぞれのご見解を楽しみながら、今日のサンダースさんのお話をみんなで、検証したいと思います。じゃあ渡辺さん、よろしくお願いします。ありがとうございます。それではもう早速なんですけども、ポールさんの話に続きまして、久保教授の方から見方をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。それでは外交を含みながらも少し、ちょっと広げながら今回の選挙について少し補足的な説明をしてみたいと思います。であと、まずは外交政策の選挙における位置づけですが、先ほど のサンダースさんの話にありましたように、我々が思っている以上に、ひょっとしたら外交政策が選挙で果たす役割は大きいのかもしれない、これは言えるかと思います。ただ、選挙によって違いがあります。で、冷戦終結後の3回の選挙、1992年、96年、それから2000年ですね。で、この時は違う世論調査ですけれども、投票を決める際に一番大事な争点なんですかと聞いた時には、外交は非常に、外交を挙げる人は非常に少なかったと思います。で、2004年がそういう意味では例外的で、これはやはり2001年の、テロ事件の後、それからイラク戦争が始まって1年半後という時でしたので、テロ対策であるとか外交安全保障政策が非常に重要であるという人が多かったわけです。ただ2008年はまた違いまして、2008年は何といってもやはり金融恐慌が勃発した直後でしたので、経済という人が圧倒的に多くで、そういう流れでいうと、2012年今年もやはり、2008年の、金融恐慌が、まだ完全に治っていなくて、現在の失業率まだ 8.2% ですので、そういう意味では、経済の方に多くの人が関心を持つ選挙であるということは、その流れの中では言えるかと思います。ただ、それでも結構外交というのが、いろんな形で 役割を果たしているということは言えるかと思います。で、普通ですね、民主党 の大統領だとどうでしょうか。景気との関係もあるんですけども、あまりこう外交政策が得意でないという場合が多いんですが、オバマ大統領の現在 その支持率はですね、先ほどサンダースさんからお話があったように、47-48% ですが、ただ例えばどの分野で支持を得ているかといいますと、実はテロ対策というところではオバマ大統領は、これやっぱ世論調査によって数字が違いますけれども、 67-8% ぐらいの支持を得ています。で、外交と聞くと、45-6% ですね。で、経済、オバマさんの経済政策評価しますかというと、これは 33-34%、ということで、でも
経済政策での評価は、まあ、当然ながら低い、これはやっぱりこう景気が十分立ち直っていないからですけども、で他方で安全保障ですね、そのテロ対策とかで非常に高いというそういうパターンが注目できるかと思います。この理由は特に安全保障テロ対策のところで評価が高いのは、これは、ビンラディンの殺害に成功したからであるということが言えるかと思います。でやはり共和党からすると、このオバマ大統領を責める責め口は、やっぱり何といってもこう経済が立ち直ってないと、4年近く経ってで景気良くすると言って言うから入れたけど、結局景気が良くなってないじゃないかっていう、そちらの方で責める方が多分共和党としても多分リターンが大きいということだろうと思います。でただ、要するにこうビンラディン殺害に成功した大統領だからといって共和党が遠慮している外交政策を攻めていないということではなくて、先ほどからお話がありますように、かなりこう全面的にこう違うパースペクティブというんでしょうか、政策を出してロムニー陣営はオバマ大統領の外交を批判しています。でオバマ大統領の業績を考えた場合に内政ではやっぱオバマ大統領にとって弱いのは何といっても景気が立ち直っていないことですが、ただ法律を通したという点では健康保険法であるとか、大型の景気刺激策であるとか、あるいは金融改革であるとか、実は非常に多数の重要な法律を通しています。なので全面的な失敗ということは言えないのではないかなと思います。支持率ももともとは就任当初 70% ぐらいだったのが今、3年半ぐらい経って、47-48% ですから下がったとはいえ、でもまだかなりのところで持ちこたえているということが言えるかもしれません。一時40% を切るところまで下がりましたけど、また少し盛り返しています。日本の首相の方が 70% ぐらいで始まって、で半年ぐらいでストンと 20% ぐらい落ちるので、支持率を落とすのがうまいということが言えるだろうと思います。で外交についても先ほどちょっとお話しましたけど、その業績が全くないわけではなくて、例えば先ほどのビンラディンの殺害ですけど、そのロシアとの核合意って、これ共和党からするとあまりにも譲歩しすぎだということですが、ただ一応の合意を成し遂げたということでいうと、オバマの立場から一応業績ということになるだろうと思います。だからイラク戦争、イラクからの完全撤退というのを多分オバマ大統領の立場からすると公約を成し遂げたということになるかと思います。そういう意味でこちらも業績がないわけではないということですね。それからオバマ大統領のアプローチの特徴は、でこれは多分ひょっとしたらロムニー候補と逆かもしれません。非常にソフトなアプローチが最初でした。でこれはおそらくオバマ大統領の最初の課題、特に外交での課題は、自分の外交はブッシュ外交と全然違うんだということを、世界にアピールする、でそれは国内にアメリカ国内にもアピールするというところにあったからだろうと思います。でどんな、指導者とも対話すると、でこれは北朝鮮とかイランも外意として含んでいたわけですね。というで中国にもかなり大型の交渉協議から入ると、で、どんな相手の言うことも聞く、リスンということが最初の出発点でした。でただじゃあ甘いだけかというと、実はそうではなくて、オバマ大統領自身の政策という文脈では、例えば北朝鮮についてはかなり厳しいところに行きましたし、特にイランについては今かなり厳しい経済政策を制裁を課すようになっています。ただこれは共和党からするとまだ十分じゃないということになりますが、ただブッシュ政権が終わった時点と比べると、特にイランについては相当強硬になってますし、それから中国についてですね、これも非常に大きく展開というか変化しまして、特に南シナ海での中国のあと近隣の領土紛争に関して、アメリカはある意味でこう割って入っていって、でこれはヒラリー・クリントン国務長官のもとでですけども、航行の自由という概念を使い、でそれからアメリカが仲介する用意があるという形で、その中国の前に立ちはだかる姿勢を見せています。でその文脈でアメリカ外交はアジアに帰ってきたという、Pivot to Asia という政策も提出されています。それから日本との関係で言いますと、尖閣
諸島で、まあ、中国の漁船 の、 その船長を逮捕したときにはです、ね、日米安保条約が尖閣諸島にも適用されるということを、まあ、国務長官という高いレベルで公式に表明しましたので、まあ、そういう意味でも、まあ、これはもちろん中国に対する、まあ、牽制という面があるかと思いますので、まあ、相当変わってきているということは言えるかと思います。ひょっとしたらロムニーさんは今非常に固いかなり強い強硬な外交ですけれども、でそれから出発することは間違いないと思うんですが、もしその当選したら、ね、でそれがまあどのくらいそのままいくのか、それともだんだん変わっていくのか、この辺がまあ今後見どころではないかなと思います。でそのロムニー候補の外交についてちょっとだけ触れてみたいと思いますが、ロムニー候補は、まあ、先ほどからのお話がありますようにオバマ外交というのは本当に 弱気でこうなんて言いますか、つまりアコモデーション、コンプロマイズ、アポロジー、コンセッションと、つまりこうなんか引くだけ で謝るだけで全く、まあ、ダメだということだろうと思います。でただじゃあロムニー外交が、まあ、実際どういうものになるかって、これはなかなかまだ分からないところがあります。で分からないことにはおそらく読みにくいところは2つ理由があるのではないかなと思います。で一つは共和党自身の、まあまあ、分裂といいますか、共和党の中にかなりいろんな外交的な考え方が、まあ、あります。で割とこうハードラインの強硬な外交を主張する人がやはりかなり影響力を、まあ、持っています。で今のロムニーさんのアドバイザーの中では、まあ、やっぱそういう人がの名前が目立つような気がします。で他方で共和党には、まあ、キッシンジャーの、まあ、流れを組む、まあ、リアリストで穏健派のバランスオブパワーの外交を、まあ、大事にするグループもいて、サンダースさんもそちらの方ですけども、でも、まあ、そちらの人が、まあ、影響力を持つことになるかもしれません。でこれは例えばブッシュ外交、ジョージ・W・ブッシュの第2期は結構そちらの方の人に主導権がいったような気もします。でこういう変化というのはロムニー外交にも見られるかもしれません。でしかもややこしいことに最近ティーパーティーが台頭して、でそれからリバタリアンというグループも台頭してますので、アメリカはあまりも世界で頑張らなくていいと、それから軍事費防衛費も削減していいんだというふうに考えるグループも出てきています。で選挙戦中やっぱりいろんなこうグループ の、 ことを、まあ、配慮して、外交政策を考えなければいけないという部分が、まあ、一つ、まあ、あるのかと思います。でもう一つは、まあ、ロムニーさんという候補自身の問題で、まあ、ご存じの方が多いかと思いますが、もともと結構穏健な立場の政治家でした。でこれは健康保険の問題でも、からあるいは人工妊娠中絶の問題でも穏健派の立場を取ってマサチューセッツ州の知事をしていました。しかし現在は保守派の立場を取っています。まあ、そうするとこの人の、まあ、本心というか本当の心の中は何なのかということは内政でもよく分からないので、まあ、そうすると外交でも、まあ、なかなか本当に何を考えているのかというのは結構分からないだろうと思います。多分サンダースさんに聞いてもきっと分からないというふうにおっしゃると思います。ということでそこがまあ一つの難しさかなと思います。で特に、まあ、少し繰り返しになるかもしれませんが、特に、まあ、我々からして注目すべき、まあ、ロムニー外交のしかもこう選挙戦から伺い知れるこう公式に発言されたところで注目される、まあ、外交政策としては、まあ、まず一つは中国ですね。で特にこう就任初日に為替操作国に認定するというふうに、まあもう 何回か言ってます。はっきりと言っているので、まあ、これは公約通りやるかどうか本当1日経てばすぐ分かりますが、でもまあかなりやるとそれなりに、まあ、それなりのこう結果をもたらしますので、まあ、やっぱりこうロムニー外交のトーンというものが、まあ、でやらなければやらないでもちろん、まあ、米中関係は少し穏やかになりますが、でもロムニーさんの言ったことについてのクレディビリティが、まあ、かなり落ちるということになりますので、まあそれに注目点だろうと思います。アフガニスタンからの急速な撤退に結構批判的です。でもそうするとアフガニスタンには相変わらずお金を使い続けるということで、今度そうすると軍事費削減ですね、今の共和党の中の軍事費削減派とどういうふうに調和されるのか、で現在の法律で決まっている範囲では2013年から相当なペースでアメリカは国防費を削減しなければいけないことになっているのですが、まあ、ロムニー候補はそれに反対だというふうに言っています。でもどうやってその、まあ、なんですか、その軍事費削減の現在の法律を変えていくのか、これも、まあ、ロムニーさんにとって相当なチャレンジになるだろうと思います。
まあ、それからイランですね、オバマ外交は十分に、まあ、イランに厳しくないと言ってます。じゃあそうするとどうするのか、まあ、今まあ経済制裁、特にまあ原油輸入の削減という制裁の形をオバマ大統領は取っているわけですが、で、まあ、ロムニー候補はまあ 軍事力をまあ使うこともまあオプションとしては示唆しています。で、まあ、これはどういった形で展開されるのかということですね。それからピボットトゥアジアとアジア政策、アジアがまあ最優先であるというふうに言ったオバマ大統領の政策が、まあ、ロムニー、もしロムニー政権になった場合にどのくらい、まあ、それがそのまま表現は変わると思うんですけども、サブスタンスにおいてどのくらい維持されるのか、まあ、これも、まあ、見ておく必要があるかなと思います。で、あとまあ少しまあ選挙の今後の展開で、これはまあ外交と少し離れてのまあ展望みたいな形ですけども、いくつかまあ注目点があると思うんですが、でオバマ大統領について申しますと、やはり2008年 のオバマ大統領の選挙戦というのは、まあこうなんですか、民主党と共和党に分断されすぎたアメリカを一つにまとめるというで、かなりこう、まあ、アメリカの夢を語る選挙戦であったわけですね。でそれに魅了された人も相当多かったわけですが、今回はだいぶ違います。違うと思います。つまりあんまり夢を語っている暇とか余裕はないので、かなり、まあ、実はネガティブな選挙戦になっています。すでにサンダースさんも指摘されてますけど、私も2週間ほど前ワシントンに1週間滞在してこうテレビつけてると、まあ、本当に投票日2週間前のような形で両陣営の CM が流れてますが、でどちらもネガティブです。でもオバマ大統領 の CM も非常にネガティブですね。まあ、ロムニーさんが歌を歌ってて、それで、まあ、ロムニーさんがケーマン党に隠し口座を持っていることとかですね。でだんだんロムニーさんの歌が音痴になっていってですね、というようなですね。でこれはひょっとしたら、まあ、選挙に勝つのにいい方法かもしれませんが、ただやっぱりこうポジティブな夢を語るオバマ大統領に、まあ、引きつけられた若い人とかはちょっと、まあ、これで離れていく可能性もあるかなと思います。で私自身は以前から、まあ、2012年、まあ、おそらく接戦にならざろう、誰が共和党の候補でも接戦にならざるを得ないだろうとは思ってました。でこれは2008年の大統領選挙でですね、マッケイン候補とオバマ大統領、オバマ候補の得票率は46対53なんですね。マッケイン候補が 46% を取ってます。でもこれは共和党にとって多分最悪の年だったと思うんで、ブッシュ大統領の支持率は 20% 台でしたし、まあ、イラク戦争は失敗というふうにみんな思ってましたし、でハリケーンカトリーナの失敗もありましたし、でいくつかのスキャンダルもあって、マッケイン候補の選挙戦も、まあ、かなり何て言いますか、乱れていたとか統一性がなかったような気がします。まあ、それでも 46% 取れたと、まあ、そうすると、まあ、今回オバマ大統領のまあ経済政策の不十分さを指摘するだけで、多分誰が候補でも共和党は48、49は多分取れるだろうという気はします。で あとまあおそらくやっぱりこう今回共和党がまあ2008年と違うのは、非常にまあ元気というか、よく英語ではエンスージアズムギャップと言いますけども、非常にこうやっぱり共和党の方が絶対投票して、でまあ政権交代を実現してみたいというか、してやるという意気込みがまあ強くて、まあ民主党の方が少しまあやはりだいぶちょっとこう意気疎通しているという面があるような気がします。これは数字にもはっきりまあ出てきます。でそれから今後の展開でいうと、今支持率の先ほども紹介ありましたように、まあ、1-2% 程度ですけれども、挑戦者の方にちょっと若干伸びしろがあるのかなという気もします。これは一般論です。まだこれから例えば副大統領候補でいい候補を、まあ、選ぶと支持率が上がるかもしれない、まあ、失敗すると、まあ、惨めな支持率ももちろん下がるわけですが、潜在的に上がる傾向は、まあ、可能性あるかと思います。党大会で自分のことをうまく売り込めば、今あんまりロムニーさんのパーソナルなイメージはあんまり良くないと思うんですが、そこをうまく売り込めば、まあ、上がっていく可能性はあります。で他方で現職の場合、それはやっぱりこうあんまりもうないのではないかという気がします。まあ、大統領候補同士の直接討論もどっちかというと、まあ、やはりこう挑戦者の方が得をする傾向があるかと思います。他方で、まあ、オバマ大統領にも、まあ、アドバンテージといいますか、まあ、ないわけではなくてですね、で、まあ、これが最終的にこう接戦と言わざるを得ない理由なんですが、一つはロムニーさんという、まあ、ちょっと相手に恵まれている面があったかなと思います。でこれは
やっぱりあまりこう候補者としてそれほどこう何て言いますか、一般の有権者と、心を通わせるのがあんまうまくない候補かもしれないなと思うことはあります。ショッピングセンターで選挙戦をしていて、でそこに歩いている人とお話しするときに、あなたお買い物に来てるんですかというふうにこう聞いて、でもやっぱりショッピングセンターに来てるんだから多分お買い物なんですよねもう少しこういい質問があるんだろうと思うんですけどでそれからおそらくパーソナルなこうアピールをするときに、でもロムニー氏としては一番成功した部分についてあんまりきっと自慢というかこうアピールできないのかなと思うこともあります。でこれ例えば一つは結構モルモンのビショップになってて結構ものすごい宗教的な生活をしてたわけですね。で若い時期フランスで一種その布教活動をしていて、これも普通だと宗教に準じた、自分の人生ってことでもっとアピールできるはずですけど、多分あんまり彼はそれは、フランスってこともあるしモルモンってこともあるしあんまりアピールできないのかなと思います。それからベインキャピタルで成功して、これもビジネスマンとしては大変な成功ですけども、しかしどうも首切り名人のようなイメージがあって、であまりこうアピールできない。でマサチューセッツ州の州知事での成功もあるわけで、あそこで共和党の人が州知事になるだけで大変な成功で、なおかつ州レベルでの皆保険制度を作り上げるというのも大変な成功なわけですが、多分これは彼はあんまり自慢できないと思うんですね。そうすると人生の大事な成功を3つぐらいこう全部消去してあんまりこう自慢できないというのはちょっと候補としておそらく相当なハンディを負った選挙戦になるのだろうという気がします。であとオバマ大統領にとっての一つの今 の, アドバンテージは接戦州だった、アメリカの大統領選挙大体51 の, その選挙ワシントン DC ですね。でカリフォルニア民主党とか結構もう方向大体こう結果が見えてるわけですが、12とか16の接戦州があって、そこで見ると、オバマ大統領が優位という州が多いようです。で、それを見てると現在のところでは、オバマ大統領がやっぱりこうそのまま逃げる可能性がないわけではないという気もします。ただそこでちょっと思い出すのは、1980年に有権者はカーター大統領現職に不満で、ただ他方でレーガン候補にも未知数で分からなくて、で我々はレーガン大統領って結構そこそこ成功した大統領だと知ってますが、当時はやっぱりみんなこの人うまくいくのかも分からないって非常に不安感を持ってたわけですね。なので迷ってて、ただ最後投票日3日ほど前に大きな流れといいますか雪崩のようにレーガン候補の方に多くの有権者が向かってしまったという場合もあります。ということでまだそういうふうになるとはもちろん限りませんけど、現在のところまだまだどっちが勝つかわからない、最後の投票日直前まで結構接戦が続くのではないかというふうに思う次第であります。私の補足的な発表と報告発言は以上のとおりです。ありがとうございました。最後のカーター・レーガンの時って、実はその最後まで分からなかったんだけど、イラン革命が起こってアメリカ人が人質になってですね、テヘランでっていうことがあって、そういう事件が起こったりするんですよね。ですからそれこそ事件が起こることを期待してるわけじゃないんですが、オクトーバーサプライズといって今後どういうことがあるかでだいぶ流れが変わるのかなという気もいたします。ということで、次は中山教授の方から同じように大統領選挙についてお願いいたします。青山学院大学の中山でございます。どうぞよろしくお願いします。もうポールと久保先生に相当詳しくいろいろ解説分析いただいたんで私の方から特段新しく付け加える点、重要な点というのはそんなにないんですけども、若干その抽象的な部分の話と、あとポールにいくつかその質問をしたいと思うんですが、私のは主として外交安全保障に特化してお話しさせていただきたいと思います。で今回のその選挙を見ていて、で特にその外交安全保障との関連で考えたときに、50年ぶりぐらいっていうんですかね、おそらく外交安全保障で民主党が優位な立場に立っていると。かつて、今でこそ民主党っていうのはなんとなくその反戦平和主義の方にどちらかというと傾斜する政党というふうに見られてますけども、60年以前というか、ケネディの時代まではある種反共の党でもあったわけですよね。トルマンとか
かケネディもいて、ケネディも非常にこの反共リベラルとしてまあ、ソ連と立ち向かいましたし、ただまあベトナム戦争 の、 その体験を通じて、でとりわけまあ68年72年の選挙で、72年の選挙でサウスダコタの上院議員のマクガバンという人を大統領候補に選ぶんですけども、まあ、この人がまあその反戦平和主義の方向にこの舵を切って、でそれとともに要はその活動家みたいな人が党に入ってきて、でそれ以来やっぱり民主党は外交安全保障はあんまり任せられないというような雰囲気が出来上がってたと思うんですけども、今回もはっきりとですね、やっぱりそのアメリカ国民が、まあ、内政については非常に複雑で国民の不満も高いですけども、外交についてはその概ね満足していると。でしかもかなり差をつけて、オバマが ロムニーと比較した場合にかなりその差をつけてオバマ外交に概ね満足しているっていう構図が今見えてきてるんだと思うんですね。でうまいなと思うのはアメリカ国民明らかにそのブッシュの8年間でもうそのいわゆるこの介入主義には疲れたと。で普通だったらその反戦平和主義とか孤立主義の方向に向かう誘惑っていうのもあると思うんですけども、オバマはそうじゃなくて、例えば UAV ですね、無人航空機を使ったり特殊部隊を使ったりして、実はある意味非常にその強硬な外交安全保障政策を貫いている。ですから介入に疲れたという意識を満足させながらも、まあ人があまり死なない戦争、だからあまりその大きな部隊を送ってその展開する戦争ではなくて、特殊部隊などを通じてまさに一瞬のうちに入って目的を成し遂げて一瞬のうちに引き上げるっていうか、まあこれクリーンな戦争と言っていいのかどうかわからないですけども、いわばそのあまり人々 の、 その目に触れることのない戦争を繰り広げて、介入に疲れたという意識を充足させながらも強硬な外交安全保障政策を貫いているっていう、非常にうまいところにそのポジション取りしていると思うんですね。ですから共和党の頃からしてみると、その非常に戦いにくいってんでしょうか、そういうような外交安全保障政策をオバマは組み立ててるんだろうと思います。でオバマ の外交演説といえばすぐ思い浮かぶのがカイロで の、 そのイスラム世界との対話であるとか、それから核なき世界をその目指すというふうに宣言したプラハ演説がすぐに思い浮かびますけども、私はむしろそのオバマ外交を考えるときに重要なのはやっぱりオスロの演説だと思ってて、これは例のノーベル平和賞を受賞したときの演説ですけども、これはやっぱりその自分は明らかに反戦平和主義じゃなくて、今、まあ、当時まだイラク戦争が続いてましたから、今2つの戦争を遂行する国の最高司令官として、私は自国の国の兵士に戦いに行けというふうに命じて、で彼らは殺すしまた殺されもするという、まあ、なんていうんですかね、非常にその国際政治の現実と向き合うような一面というのも明らかにオバマってあるんだろうと思うんですね。でそこの、まあ、ある種この理想主義的なこのオバマと、それからまあ現実に直面するオバマがいて、で今のところその現実に直面するオバマの方が勝ってるのかなと。そのプラハとかカイロとかっていうのは意外にあんまりフォローアップがなくて、でそれが結果としてこの共和党にそのオバマ外交を批判させるのを非常に難しくしているという状況なんだと思うんですね。でこういう状況の中、そのロムニー陣営っていうのは相変わらずそのまあマクガバン的な世界観というか、マクガバン的な民主党を思い描きながら、オバマに任せるのはやっぱ危険だと。国際政治っていうのはまさにこの毒蛇とか猛獣がいて非常に危険な場所なんだと。でそういうその空間でオバマに果たしてアメリカのこの安全保障を委ねていいのかという文脈 で、これはまあ冷戦中は非常に有効なレトリックだったわけですけども、そういうストーリーを展開してオバマ外交を批判しようとしてるんですが、まあ、それが国民の間にいまいちやっぱり浸透してないと。まあ、さらに言えばおそらくそのロムニー陣営としては、まあ、外交で攻め込むよりはやっぱり経済の状況で戦いたいっていうふうに考えてるんだと思うんですね。まあ、ただ当然大統領を選ぶということは最高司令官を選ぶことでもありますから、やっぱりその外交にも必然的に注目が集まってきて、で場合によってはそのロムニーっていうのは2008年の時のオバマよりも外交安全保障経験がないんじゃないかというような懸念が出始めている中で、まあここ
1週間ぐらいある種外交シフトみたいなことが見られると思うんですけども、オバマは2008年の時は上院の外交委員会の委員っていう経験しかなかったですね。でロムニーは全くないと言っていいと思うんですね。この外交安全保障に直接関わるその経歴というのは、ですけどもオバマの場合にはおそらくこれまでの大統領にはないある種の国際性を身につけてたっていうところがやっぱりあると思うんです。帰国子女として小学校4年期をインドネシアで暮らしたりであるとか、それからアメリカで暮らしてた町もロサンゼルスであったりニューヨークであったりシカゴであったり、非常にこの国際性に富んだ、意外に大統領っていうのはそういうところ出身の人っていうのは必ずしも多くないですよね。それからお母さんが文化人類学者だったってこともあるかもしれないですし、国際関係論も勉強しましたし、ある種それからハワイという非常にこのマルチエスニックな多文化主義的な場所で生まれ育ったということから、ある種 の, その国際性を身につけてた大統領、候補だということが言えるかと思いますけど、実はロムニーも意外にその国際性に富んでるって、数日前のワシントンポストの記事だと思いますけど載ってたんですが、高校の時にイタリアからの交換留学生を迎えたり、それから先ほど久保先生の方からもご紹介あって、あんまりそのモルモンとの関わりが出ちゃうんであんまり積極的に打ち出せないということはあるかもしれないですけども、フランスで暮らした経験、それからこのベインキャピタルの CEO として、その世界各地でいろんなオフィスを開いたり、そういう意味では国際性には非常に富んでると思うんですね。そういう意味ではオバマにとあまり比較して見劣りはしないんですけども、そこから吸収したものというか学んだものというんですかね、その体得したものはだいぶオバマとは違うのかなというような感じがしています。でちょっと行ったり来たりして恐縮ですけども、オバマ外交といえばおそらくその象徴的にはビンラディンの殺害だと思うんですね。でオバマ外交を見てますと、その対テロ戦争っていう言葉はもう決して使わないんですけども、でも事実上その対テロ戦争としかもう呼びようのないことを、先ほど申し上げた特殊部隊とか UAV 無人航空機を使ってやってると。ですけどもじゃあブッシュと同じなのかと、よくそのオバマ外交のことを評してブッシュドクトリン 2.0 なんていうふうに呼ぶ人がいますけども、ブッシュ外交と同じかというとおそらくそうじゃなくて、そのオバマ外交の核心にはそのポスト911時代、むしろ 9.11 時代というんですかね、 9.11 時代を乗り越えようというその問題意識がかなりはっきりあると思うんですね。でそのオバマ外交のその核心にはやっぱりその911時代の過剰反応を軌道修正して、でこの新たにその出現しつつある世界にこの対応しようとしているというのがオバマ外交の核心にあって、でその新しい世界っていうのは、オバマ大統領はこうは言えないですけども、おそらくアメリカの力が相対的にはやっぱり衰退しつつある世界、これオバマ大統領は必ずこういう言葉では絶対表現できないですけども、認識としては多分こういうことを考えていると思うんですね。それからその否応なしにつながってしまった世界というか、おそらくそれはソーシャルネットワークでもいいですし、経済のつながりでもいいですし、それから国境でそのコンテインできないグローバルイシューズでもいいですし、もう否応なしにつながってしまった世界で、アメリカ単独ではその解決できない問題群に直面する世界と、でこういう世界の中で新しいリーダーシップの形はどういうものなのかということを模索しようとしていると思うんですけども、ロムニー外交っていうのを見てるとやっぱりこういう発想っていうのはほとんどないような気がするんですね。で一番象徴的なのが、別に私オバマ応援団っていうわけじゃなくて、単に自分が見たままを分析してるだけなんですけど、やっぱりロムニーはその外交に関わる演説では、この21世紀は引き続きこのアメリカの正義だということをその繰り返す、オバマも実は最近はその弱い大統領と見られるのをやっぱり恐れて同じようなフレーズを繰り返してるんですけども、多分認識はだいぶ差はあると思うんですけども、で外交っていうのは確かに特に今回の選挙、経済が悪いということで一番この最重要争点では明らかにないと思うんですが、やはりその最高司令官を選ぶというそういうそのアメリカ国民の意識を考えると無視できないんじゃないかというような感じはしてます。でちょうどロムニー候補外遊を終えたばっかりですけども、イスラエル、ポーランド、ロンドンですか、順番はちょっとあれですけども、今回のその外遊で攻勢に出ようとしてるんですが、あまりその響かないと。でロムニーっていうと多分その、ビジネスマンとして
非常にこの緻密に組み立てて物事を処理する能力っていうのは明らかに高いと思うんですね。でその点について私疑いないと思うんですけれども、どうもそのアメリカ国民がいまいちこのロムニーをこの全面的にこの信用できないっていうのは、その危機的な状況に直面した時のこの対応に不安があるんじゃないかと。ですからきちんとそのシナリオが描かれたような、あの事前に組み立ててその処理できるような案件であれば、あの間違いなくロムニーっていうのは能力が非常に高いと思うんですけども、この危機的な状況っていう時にどれほど対応できるのかっていうことについて若干そのアメリカ国民に不安を感じてるんじゃないのかなっていうのは、これ全くの私の印象ですけども持ってます。で、ここからいくつかあのポールにあの質問したいと思いますけども、あのポールはそのロシアの専門家ということで、あのまあ、あのロムニー周辺と近いっていうことですけども、あのロムニーがあのロシアのことを、先ほどそのポール自身も言及してましたけども、その最大の地政学的な脅威だと、なんかちょっと冷戦時代を思わせるような発言ですけどもと言ったということですが、これはポール自身がそのロムニー候補に吹き込んだのかどうかということをちょっと一点確認したいですねあの、まあ、それは冗談みたいな話ですけども、あのそれからそのロムニーあの陣営のことについてちょっとお話を伺いたいと思うんですが、あのいろんな名前出てると思うんですね。あのネットにもあの、まあ、自分が大統領になったらこういうそのメンツに臨むんだっていう、まあ、ある種ナショナルセキュリティカウンセルみたいなメンバーをもうすでに発表してますけども、やっぱそこを見ててもあれいないなと思うのが、やっぱりその大物 あのいわゆるリアリストたちっていうんですか、共和党穏健派といえばいいのか、まあ、リアリストたちの名前がないなと、まあ、具体的に言うとスコークロフトとか、まあ、ちょっとスコークロフトは年なんでもうあのキャンペーンという話じゃないのかもしれないですけども、まあでも名前だけでも多分象徴的な意味を持ってくると思うんですね。それからパウエルであるとかアーミテージであるとか、それからまあライスも、まあ、あのリアリストの系譜に、まあ、かなりそのブッシュ時代にブッシュドクトリンの方に傾斜しはしましたけども、あのやっぱりかなりそのブッシュ政権2期目になるとリアリスト回帰みたいなあの立場に戻ってると思うんですね、ライスは。それから、まあ、ちょっと経路違うかもしれませんが、今外交問題評議会のリチャード・ハースであるとか、それから2期目のブッシュ政権2期目 あのナショナルセキュリティアドバイザーをやったスティーブン・ハドレーであるとか、こういうそのあの大物リアリストたちの名前があの出てこないんで、彼らはどこに行ったのかなっていうのがちょっと気になってるんですね。で実はあのジムマン、あのジェームス・マンのあのオバミアンズっていう、まあ、オバマあのなんですか外交チームを、まあ、論じたあのバルカンズっていうのはウルカノスの群像っていうんですか、あのこれはブッシュ政権の外交安全保障チームをについて書いたものが日本語でも出ましたけども、それのオバマ版みたいなのがつい最近出たんですね。まだ、あ、翻訳は出てないですけども、でその中であのその中の一つの章でスコークロフト・デモクラッツっていう章があって、なるほどなと思ったんですけども、あのかつてあのレーガンデモクラッツっていうのがあったんですが、今外交安保に関してなんかオバマリパブリカンズっていうグループがなんとなく形成されつつあるんじゃないかっていうような気がして、で、まあ、パウエルとかスコークロフトとか、まあ、アーミテージまで含めるのかどうか難しいですけども、どうもそのロムニーよりはこのオバマ外交の方にその親和性を感じるというか、まあ、ただそれはそのあのカミングアウトはできないですけども、どうもそういう力学が働いてるんじゃないのかなという気がしますし、それから、まあ、これはあのリベラル派系の雑誌のニューリパブリックで、あのもし古典的共和党外交がお好みならばオバマに一票っていうエッセイがつい最近載ったばっかりなんですね。ですからなんかこの辺の外交安全保障のこの知識人サークルの中で、まあ、これまでになかったようななんか変動が起きつつあるのかないのかっていうことと絡めて、リアリストたちはどこに行ったのっていうことをちょっとお伺いしたいと。これは一つ目の質問ですね。で、もう一つはあの久保先生の方でもそのからもあの言及がありましたけども、例 あのアジアピボットとかリバランシングとかっていう、なんかあのピボットってあんまりその評判が良くなくて、例えばキャンベルとかその辺の人たちは、いやもうピボットっていうのは言葉としては使わないけども、リバランシングが我々のやりたいことなんだっていうことをその言われていて、まあピボットはもう使わないっていうふうに言いながらも常にこのピボットっていう言葉がなんか戻ってくるんですけども、どうもあのキャンベルあたりのレベルでこのピボットっていう言葉を外してもなんか長官レベルでまた戻されるっていうのを噂で聞いて、でそれは
アメリカ の, この女性の、まあ、高官とか政治家とかがやっぱりこのメールドミナントな世界でこの話そうとするときにスポーツのアナロジーを使うと。だからライスもスポーツ好きですし、でやっぱりその安全保障とかの話をするときにこのスポーツのアナロジーで話すわけですよね。そうするとこの男社会の中で自分の意見が浸透していくみたいなところがあって、でどうもクリントンもまさにこの一番高いレベルでこのアジア回帰の話をする。でオバマはバスケ好きで有名ですから、でピボットってのはバスケ用ですよね。ですから下のレベルで外してもなんかピボットっていう言葉が高いレベルで戻っていくっていう噂を聞いたんで、これは一応ワシントンゴシップをちょっとシェアさせていただくっていうだけの話ですけども、でそのアジアピボットですが、このポールのようなこの、まあ、ある種アトランティシストっていうか、やっぱりこのヨーロッパとの関係、ロシアとの関係っていうことを中心にアメリカ外交を見てきた人からすると、この今のオバマ政権のアジアピボットとかリバランシングっていうのはどういうふうに見えてくるのかっていう、その辺についてちょっとお伺いしたいというのが2点目ですね。で3点目はもう本当すぐ終わりますけども、今回 の, ロムニーの外遊で、イスラエル、ポーランド、ロンドンに行きましたけども、まあ、こうやってこの世界の重心が西から東へシフトしていく中で、例えばそのアジアに行くべきだみたいな発想がロムニー陣営の中であったのか、で我々の方としても大統領候補がいきなり東京なんかに来たらびっくりしちゃって、どういうふうに対応していいのか分かんないというようなところもあると思いますけども、多分どこの首都に先に行ったとかっていうことでわーわー大騒ぎするっていうのが形になると思うんですが、まあ、そういうようなこの会話がロムニー周辺の中であったかどうのか、でちょっとそれで調べてみたら、果たしてロムニーはロムニー候補は東京に来たことがあるのかなっていうのを調べてみたら、ベインキャピタルの東京事務所っていうのはなんか2006年に開設されたらしくて、これはもうロムニーがベインからもう離れている時期なんで、ロムニーとこのアジアのつながりっていうのはほとんどなんか見えてこないんですけど、もしなんかその辺についてご存知のことがあったらお聞かせ願いたいと思います。私の方からは以上です。どうもありがとうございました。早速中山教授の方から質問も出たので、多分質問最初にこなした方が記憶の関係で楽かと思うんですけども、一つ今日暑いところ来ていただいたのでいろいろ面白い情報もいくつかあると思うんですけども、今中山先生がですねいろいろ話した中でもう一つちょっと私付け加えちゃうとですね、リアリストはどこ行ったのかと、その中の一人ライス、コンドリーザ・ライスっていうのは実は副大統領候補を誰にしたらいいかっていう時の人気ナンバーワン、つまり CNN で誰が一番かいいのかと普通の人に問うた時にライスと出てくるんですよね。そのぐらい割と有名な人ですから、コンドリーザ・ライスは花もあるし、だからこういう可能性もあんのかなという気もするので、これも一緒にポールさんに答えてもらえればと思っております。それからもう一つピボットの話でなんですけども、ピボットという話で、ピボットというのはどちらかというと最初に国務省で特にヒラリー国務長官が使った言葉なんですけど、まあ、アジア回帰と言ってもいいんでしょうけども、いろいろ英語だと難しいんですよね。ピボットって、ちなみにピボットって言いませんね、ピビットって聞こえるんですね、英語の人が言うと。だから気をつけてください。ピビットって聞こえるんですけど本当はピボットなんです、日本語だとカタカナだと。で、これはいろいろ論議読んでまして、実はジョセフ・ナイハーバード大学教授、彼はですねオバマ政権からアドバイスを受けて、この人は民主党系の専門家ですから、自分のアドバイスとしてはこれは言葉としてはリフォーカスがいいんじゃないかと、アジアともう一回再フォーカスした方がいいんじゃないかというようなことを言っておりましたが、結局はピボットの方がアピールが強いと思って使ったんだけど強すぎたんでリバランスっていうのに今変えたりしてるという、こういう言葉のニュアンスって、まあ日本語にしちゃうと同じだろうどれもって話なんですが、なかなか難しいかなという気がします。でピボットの話で、これは軸足って話なんですけど、バスケやってる人分かると思うんですけど、あれ軸足を動かすと反則ですよね、トラベリング。だからピボットやった後にもう一回動かすとこれは大変な反則になるんじゃないかって、まあこれもくだらない話ですけどもということです。早速ですね、2つの質問、ポールさん、リアリストはどこに行ったのかっていうのと、それからロムニーとアジアの関係何かご存知でしたらということでお答えをお願いします。 I think I counted actually 5 or 6 questions in there but I'll
I'll try to be very brief. First, regarding the comment about Russia being America's number one geopolitical foe, I think that is really reflective of two things. The first is the fact that the Obama administration, by choice, made policy toward Russia one of its top priorities and tried to claim it as a success, which in politics naturally makes it a target for the other side. The second thing, I think, is that there is a very widespread frustration in the United States among Republicans, but I think also more broadly in our politics with Russia and Russia's foreign policy. And for among many people, there is a sense that whenever the United States is trying to deal with an important international problem, that Russia is making it more difficult. And if you look at Syria or Iran or a number of other issues. And I think that's where that comment was coming from. Let me take actually the short ones first and the longer complicated ones later. Regarding Governor Romney's trip and a trip to Asia, I'm not really in a position to talk about whether or not there have been plans to travel to Asia. Let me just say the trip to London, Israel, and Poland, I think, was reflective of a desire by the campaign really to concentrate on the issue of U.S. relations with our allies, which has been a key area where Governor Romney has been criticizing President Obama. It was natural for Governor Romney to go to the Olympics because of his own past role at the Salt Lake City Olympics. Also, the Olympics obviously is a very high-profile international event. So I think once he was doing that, it made sense to go to other places that are relatively close to that. Realism. Scowcroft, Democrats, Condoleezza Rice, all of that. That's a complicated set of issues, and I think there are a lot of different things that are happening really at the same time. First of all, I think there was a strong reaction in the United States, particularly among Democrats, to the Bush administration's war in Iraq and war in Afghanistan, and to the administration's attempt to try to transform those two societies. It was clear, it became clear that that was something that was very difficult to do. It was natural for a lot of people, like the kind of the reverse of what I was saying about Russia, it was kind of natural for a lot of Democrats to be critical of that. And I think version of realism has emerged inside the Democratic Party, and there are a number of people who call themselves progressive realists. So that's the first thing. I think there is a second thing that is happening, which is American politics are changing, and the center of gravity in the political system has been moving toward the right. And I think many people who are realists tend to be
moderate, pragmatic, and situational, and to the extent that the party moves, the Republican Party moves further to the right and they stay in the same place, there's a gap that's created. That said, however, I think there are still a number of Republican realists, definitely. I certainly consider myself one, and I know a number of others who have those views. There's an interesting related question of whether President Obama is a realist. And this has been a topic of some debate. And my own view actually would be no, that he's not. And why do I say that? Because certainly many people think that he is. I think that the president has tried to pursue broadly speaking, a pragmatic foreign policy. But I would make a distinction between pragmatism in foreign policy and realism as a foreign policy approach. And the distinction that I would make is that I believe that foreign policy realism requires a coherent strategic framework animated by a strategic vision. And I do not see that actually in current U.S. foreign policy. What I see is what I said earlier during my comments, is a president who has a very ambitious domestic agenda and is really trying to focus on that and is doing his best to manage different international problems that emerge and to try to prevent some others that he thinks might emerge from interfering with other things that he'd like to do. In some ways, I would argue that he's kind of the opposite of Richard Nixon, who I think had a coherent strategic realist vision in international affairs. And because he was so intent on achieving that domestically, he really was very accommodating in his relations with the Democrats because he didn't want to have domestic political fights about those issues. He wanted to use his political capital on foreign policy. I think Obama is a little bit the reverse. Condoleezza Rice, the only thing I'll say about Condoleezza Rice is that she has repeatedly said that she has no interest in that. And I guess we have to take her at her word. The last one is the pivot. And I guess on the pivot, you know, I would say a few different things. The first thing that I would say is I think it's a poor choice of a word because, you know, to pivot towards something, you have to pivot away from something else. And I don't think that's an ideal metaphor for our foreign policy as a nation with global interests. But even setting that aside, you know, my own view actually would be that far more important than what you call it is what you actually do. And since I am citing past American presidents, let me mention Teddy Roosevelt and his famous statement, speak softly and carry a big stick. Not that I'm suggesting using any big sticks, but I think far more significant is what the United States actually does in terms of its posture in East Asia, not what we call it. And my own view of the pivot or the rebalancing or whatever is that, you know, part of the reason that there has been so much discussion of what it is called is that there actually isn't that much substantive
about it to talk about. It's more of a concept than a plan, and I don't see a lot of depth. So let me leave it there. ありがとうございました。それではもうお待ちかねですが、30分ありますのでフロアをオープンして会場の皆さんから質問をいただきたいと思います。マイクが行きます。通訳が必要ですのでマイクが来るまで待ってください。それで大変恐縮ですけれども、お名前とご所属をいただいて、それで質問をしてください。ご所属はとお名前、割と質問で答えるときもイメージしやすいので、特にポールさんが答えるときにはよろしくお願いいたします。それではご質問のある方、じゃあこちら今マイク左側行ってください。三井物産戦略研究所、下本舞と申します。最近そのアメリカの方で、シェールガス、シェールオイルの革命といわれるような、当初オバマが出てきた頃のグリーンニューディールの時代ともまた様相が変わってきておりますが、これが特にそのアメリカ そのエネルギー安全保障、これから外交の面でどういう影響が出てくるのか、特にこの大統領選以降の展望も含めて、このシェールガス、シェールオイルが外交に及ぼす影響について、ご指摘いただけますでしょうか。最初にポールさんからお願いして、あとパネルの方も、他のお二方もコメントがあれば随時お願いします。じゃあポールさんお願いします。Well, I think the most important question, and it's still really a question because we don't know the answer, is whether the shale gas revolution is going to be a revolution only in the United States or whether it's also something that's going to happen in other countries. And the reason that I think that is somewhat uncertain is that the technology certainly is something in principle that could be used anywhere. But there are some unique aspects of the United States that make it much easier to do. First, it requires vast amounts of water to do the hydraulic fracturing process. Basically,I don't know how much people know about this, but you pump large amounts of water underground into rock formations together with chemicals. It's under high pressure, and it fractures these rock formations and releases the natural gas. But it takes millions and millions and millions of gallons of water.And because of that, there are some people who wonder whether China, for example, would be able to exploit this technology to the same extent that the United States will be able to because of China's water problems. Secondly, there is an issue of environmental regulations.And if you look at Europe, you already have a situation in France, actually, where there's a moratorium on shale gas development because of environmental concerns, which, by the way, some people say came into effect partly because of financial contributions from Gazprom, the Russian gas monopoly, to French environmental organizations. But that's a separate...issue. But there are environmental issues. Third is these projects are massive in scale, and not every country or company or whatever is going to be able to pursue a large-scale project like that. And finally, you know, there's a big infrastructure in the United States of pipelines and other things that this can be connected into. So it won't necessarily be easy to replicate in other places, and I think that's a key question. That said, the development of shale gas in the U.S. all
certainly makes it look like the United States will be basically independent, self-sufficient in natural gas in the fairly near future, I mean, like within a decade or so, if I'm not mistaken, and overtake Russia as the world's largest gas producer and start to export, actually, natural gas. This has already had one specific operational consequence, which is that liquefied natural gas from the Middle East that used to come to the United States now goes to Europe. And because the United States didn't need it, there was a little bit of more supply than necessary, and it reduced the price somewhat, and European importers put some pressure on Russia to reduce Gazprom's export prices to Europe. So it's already having operational consequences. And certainly in the kind of most optimistic scenario, if you had extensive shale gas projects in China, in Poland, in Ukraine, then you could be in a situation where Gazprom would face actually significant pressure, both in the European market, where it gets about two-thirds of its profits, and potentially in the Asian market, where it's looking to the future, because Europe is not expected to be a growth market. So it could potentially create a rather difficult situation for Russia moving forward.今のお話のように、まあ、もしあの最大限こう輸出されると結構、まあ、ロシアの貴重な外貨収入の元を減らしてしまうとかですね、まあ、そういう意味であるいは、まあ、アメリカの中東の石油に対する依存度を減らすとか、まあ、そういう効果はあるかもしれない、あの長期的にですねということがあるんですが、結構日本との関係でも面白い側面がありまして、で現在のところはあのアメリカの法律は天然ガスはあの、輸出するのには制限がありまして、 FTA の国、 FTA を結んでいる、 FTA ってあのフリートレードアグリメントを結んでいる国はフリー、あの許可はいらないんですけど、そうでない国に対してはあのエネルギー長官の許可がいるので、まあ、日本はまだその許可が必要なんですけども、今でも日本はあれですよね、あのイランの、に対するあの、原油輸入削減というアメリカの制裁に相当協力したので、まあ、それとの見返り あので、まあ、日本はやっぱりあの特に福島の原発の後もあってエネルギー不足で、まあ、困っている面もありますし、もともとエネルギーがあまりない国がですよ、日本は。でエネルギーが非常にふんだんにある国がない国に対してあの石油原油輸入を削減しろというふうにこう言ってて、でそれに協力しているわけなので、そこでも、まあ、あのだったらあの、まあ、少し日本に対しても、まあ、こう助けてほしいという、まああのまあ、リクエストは多分レジティメートだと思うんですけども、でそういう意味であのシェールガスで、しかも、まあ、シェールガスのために確か相当今価格が下がアメリカの中で下がってるんですよね。で売りたい業者もいるので、まあ、輸出許可を出してもいいのではないかという形で、まあ、実は日本とアメリカが交渉をして日本政府が働きかけていると思います。で、あの、まあ、早く許可が出るといいなと思っている段階だと思います。あの、一応そういう日本側の、まあ、あの要求は、あの野田総理はオバマ大統領との首脳会談でそれを結構言っているはずなんですよね。なので、まあ、日本としては早く許可が出るといいと思っていると思います。でそれは、まあ、エネルギーだけの問題ではなくて、あのロシアとの関係でも、あの日本も心理的に、あるいはロシアとの、まあ、実際交渉者もなんかエネルギーのことをぶら下げられるとどうしても、まあ、こうそれに乗んないと、まあ、不安だなと思いがちですけども、まあ、でももしアメリカや、まあ、実はカナダから買うのはもっと簡単なんですけども、あの
LNG が手に入るということになれば、まあ、ロシアにそんなに依存しなくていいわけで、まあ、そうすると北方領土の交渉でも、まあ、強い立場を維持できますし、まあ、それから、まあ、カタールとから買うと非常に高いわけですけども、まあ、アメリカから買うと、まあ、それよりかさっき言ったそう今のアメリカで売ってるような値段で買うわけにいかないんですけども、要するにこうパイプライン作ったり運んだりする必要は、まあ、でも中東から持ってくるよりか安いということで、まあ、日本との関係でも結構、まあ、大事な側面があるのではないかなと思います。で、まあ、イランに制裁に協力したということは多分、まあ、日本が、まあ、結構アメリカとの関係を強化するという点では多分、まあ、大事なステップだったと思うんですけども、まあ、ただ何も考えずに協力しているわけでは多分なくて、やっぱりちゃんとそちらで、まあ、協力してほしいと。でアメリカの中でも今論争に売りたい業者も結構いるんですよね。で私見た限りでは天然ガスを売るなという議員がいて、それで2025年まで輸出禁止しろという法案を出している議員もいれば、でも他方で多分10人20人の議員はエネルギー長官に早く輸出許可を出すようにという書簡も出しているので、アメリカの中でも結構大きな国内政治上の争点なんですけども、それに、まあ、もう一つこういう、まあ、日米関係とか同盟国との関係とか、まあ、そういう側面も結構絡んでて、まあ、面白い重要な争点だろうと思います。短くそれこそシェールガス、シェールオイルがこのまま順調にいくと、やっぱアメリカがそのエネルギー自給みたいなことをその遅かれ早かれ成し遂げる可能性はあって、でそうするとやっぱり中アメリカ外交における中東の位置づけっていうのはだいぶやっぱ変わってこざるを得ないと思うんですよね。でそうするとやっぱりこのピボットがリバランスかどっちかあるんですけども、そういうのが加速するのかもしれないですし、まあヨーロッパからしてみると当然中東っていうのは裏庭でもありますから、ヨーロッパとの間のその認識のずれみたいなものが出てくるかもしれないですけど、他方で日本は引き続き中東の石油に依存し続けなければいけないということになると、やっぱりその自ら負担しなきゃいけない部分というのがまた増えてくるかもしれないということで、やっぱり地政学的安全保障上も非常に大きなインパクトを持ってくるんだろうと思うんですね。以上です。それでは次の方、じゃあこちらこちらの真ん中、こちらここから真ん中行ってください。手を挙げている方います。My name is Ira Wolf, a businessman in Tokyo. I have a question on Governor Romney and TPP. So his reluctance to support Japan into TPP, what does that mean? First, does he understand the strategic implications of TPP? And would a President Romney what would he do with that? And second, on the economic side,Does this imply that a President Romney would not pursue open markets and additional free trade agreements for the United States globally? I think I can be hopefully fairly brief with that. My reading of what Governor Romney has said about TPP is not that he opposes having Japan involved in the process, but rather that he's expressed concern that the Japan-U.S. economic relationship is much larger and more complicated.Than the other ones involved in the negotiations, except for Canada and Mexico, which have just joined, but we already have free trade agreements with Canada and Mexico. Because of the size and the complexity, and because of the desire for American firms to have much better market access in Japan, the U.S.-Japan conversation about TPP.Will probably take longer than the rest of the conversation about TPP. So why not pursue them on separate tracks rather than the same track? That's my interpretation of what he said. I don't see anything to suggest that he doesn't support it or doesn't support free trade or anything like that.I think it's more a question of diplomatic tactics in how to go about the issue.
おそらくオバマ政権もロムニー候補が特に自動車のことで自動車関係で日本が譲歩することを要求していますが、あまり何でも選挙のことに引きつけて解釈するのはよくないんでしょうけど、やっぱり特にミシガン州とかの問題が多分あるんだろうと思う。で、面白いことにでもミシガンは私が見たときは非常に接戦州で、むしろちょっとロムニー氏の方がリードしているときもありましたですね。GM を救ったのはオバマ氏で、 GM を救うなと言ったのはむしろ共和党の方だったので、それを考えるとなぜミシガンで共和党がリードしているとか、非常に面白いあれでは現象ではあるんですけど、だから、ミシガンは確かロムニー氏のホームステートって、そこではお父さん知事でしたし、なので知名度が高いのかもしれません。ちなみにオバマ大統領の選挙スローガンの一つはビンラディンは死んでGM は生き返ったというのがですね。ただ、自動車に結構限定して、ロムニー氏の発言も割と自動車のことに限定されてましたので、それがその後確かグレン・ハバードという経済 のアドバイザーは、日経とのインタビューだったでしょうかね、基本的にはフリートレードだということを言ってたような気がするので、そちらの方が基本路線なのかなという印象もあります。一つ自由貿易は基本来は自由貿易だけども、でも個別のところは選挙民を意識しなくちゃならないっていうのは普通なので、オバマ大統領の時も選挙の時にNAFTA っていう北米自由貿易協定を見直すっていうふうなことをパーティーラインは言ってるんだけど、アドバイザーはいや基本は自由貿易ラインだって言ってましたし、で最終的にじゃあどうなったかというと、 NAFTA 大きく見直したかというと見直してないので、ここはやっぱり選挙の部分があると思いますし、ロムニーのお父さんってミシガン州知事やってたんですけど、なんでやってたかっていうと、それはですね、アメリカの自動車業界の立役者で、その会社の経営者でして、だからロムニーのお父さんに対するそのアメリカの自動車業界 その尊敬というか、そういうのは大きいんですよね。これは背景だと思います。でそれでは次の質問にお願いします。じゃあ、こちら右側の前の方にマイクが行きます。フリーの、翻訳者をやってます、谷口と申します。よろしくお願いします。先ほど の久保先生の、お話にあった、もともと穏健派だったのが保守派になったという話でですね、ちょっと先に釘刺されてしまったんで、これは中山教授にあえてお聞きしたいと思います。同性愛の人権についてなんですが、ロムニーさんは、94年に上院選に出た時には同性愛の権利を擁護という形かなり出てきまして、ところがその後に結婚を認めるとかっていうところになると大反対になりまして、先日もオバマさんが認めると、これに対して結婚は男女だけのものだというようなことを、やりましてですね、先ほどのネガキャンじゃないですけど、高校の時に同性愛の男性をいじめたんだろうだと、これ信憑は分かりませんが、そういうのは出ています。一番、この同性、婚、ヨーロッパとかに比べるとアメリカは非常に後進国だと思うんですけども、この問題、について、どのようにお考えでしょうか。ポールさんは、答えられたら、この問題にお答えください。じゃあ中山さんからお願いします。なんていうんですかね、そのアメリカ政治を見ていくときに、やっぱりいくつかそのホットな 社会的な争点というかがあって、同性婚というのは間違いなくその一つですよね。でとりわけやっぱりその共和党の中で保守派というふうにその軸を規定する人たちと、民主党の中でリベラル派というふうに軸を規定している人たちの間、当然のことは全く考え方が違って。で当然のごとくロムニーは彼らの支持を取り付けるために同性婚に反対して、オバマはオバマはこれまでは同性婚に賛成ってことは言わなかったんですよね。シビルユニオンって言って、結婚と同様のこのベネフィットというか遺産の相続とかそういうのをその法的には保障するけども、結婚は認めないっていうのがオバマの姿勢だったんですけど、それをこの前反転させたわけですよね。やっぱりそれは選挙っていう文脈が当然あったんだと思うんですね。ですからあれを見てその特段なんていうんでしょうか、
強い印象は感じなかったというか、まあ、当然のごとく両者がそういうふうに動いたなと。ただむしろ私が思ったのはオバマのそのポジショニングで、オバマはその同性婚を支持すると言いながらも、あのこれは州ごとに決めていくべきだということを言ってるわけですね。連邦で、あのその連邦法で同性婚を認めるっていうのは正しいアプローチじゃないということを言ってるわけですね。で現実に今州レベルでどういうことが起きてるかというと、同性婚がどんどん禁止されてるんですよ。だからオバマは同性婚を支持すると言いながらも、実は同性婚を認めない方向で動いてる動きをまあ支持してるっていう、まあ、なんかそれに矛盾があるのと、ただまあやっぱり同性愛コミュニティからすると、まあ、大統領が支持してくれたっていうことのシンボリックな意味っていうのはやっぱ非常に強いと思うんですよね。だからまあそんなようなこと、あとロムニーですけども、まあおそらくそのロムニー自身はどういうふうに言ったらいいんですかね、あまりその一つ一つの争点について強い信念を持って、で強い信念を持つというとなんかすごくこのよく響きますけども、やっぱり柔軟にいろいろ対応できる人だと思うんですね。でもまたそれを反転させて言うとコロコロ立場を変えるっていうことで、ですからこの同性婚なんかについてもまあかつては支持して、同性婚は支持してないですね、あのシビルユニオンは支持して、今は明確に同性婚反対ということを、はっきりと述べてるっていう。でこれはまあ状況に対応して、マサチューセッツで勝つためには同性愛コミュニティの支持をある程度取り付けなきゃいけないけど、やっぱり共和党の大統領として出馬する際には、当然それには反対しなければいけないという、予想される通りに反応したなっていうのが私の率直な感情ですね、見方ですね。久保先生もしつけばいい。ポールさん、お答えできればできる範囲内でということです。Sure.I'm not really an expert on that issue, so I'll give more of a personal impression. It's certainly something that is politically controversial, but I think it is mainly controversial among activists on both sides of the issue. And if you look more broadly at American public opinion,I think this is starting to be a 70-80% issue where most Americans broadly support equality. Moving forward, I'm sure that there will continue to be debate and differences and acrimony. And certainly, if you start looking at a state-by-state level, every state is a little bit different. They have different politics. They have different, states are more rural, some are more urban. You know, it leads to different approaches to issues like that, to social issues in general. On a national basis, I think the evolution of that issue has been clear and long term, and I guess I would just leave it there. 短く、ヨーロッパとアメリカはやっぱりかなり全体的にどの程度宗教的かっていう、ね、同じキリスト教の国ってことは言えると思うんですけども、でもヨーロッパは結構同じキリスト教国かな世俗的な人が多いので、あまりこう同性愛の問題はそれほど大きな問題にならないですけど、アメリカはやはり何て言いますか、こうバイブルに書いてあることは一軸その通りだと思う人も結構多いので、それでアメリカの方が争点になってきたと思う。ただそのアメリカでも例えば軍隊の中で同性愛の人が勤務できるかっていう問題で92年には大問題になりましたけど、オバマ政権の下で同性愛者に対する制約なくなりましたし、でそれから特に共和党の人たちでもあれですよね、結構やっぱりこうパーソナルなイシューなので、要するにこういくら保守的な人でも、でも自分の身近に結構同性愛の人がいることも多いので、あまりこう反対できない人も結構多い。だからそういう意味でこう、アメリカの中でも最近この問題についてはちょっとこう、反対が弱くなってきて、世俗化っていうんでしょうかが進んだということが言えるのではないかと思います。はい、それじゃあ質問を、じゃあもうちょっと時間限られてるんで、今お二方手が上がってますんで、一緒に二つ質問取ってそれでお答えする形になります。まずじゃあこちら左側のこちらの方から。
危機管理の関係の団体のメンバーで吉川と申します。安全保障と経済で1点ずつお願いします。私も日本人は友達作戦、昨年大変アメリカにお世話になったと感謝しておりますけれども、私も日米双方の担当者のインタビューをこの1年やっておりまして、米軍と自衛隊の協力が非常に良かったけれども、米軍と日本の警察消防との協力や何かに問題があったので、今後そういう合同訓練というのも必要になるんじゃないかという意見があるんですけど、これそういう防災テロ対策に関するより総合的な危機管理安全保障関係というのは今後日米ロムニーさんとオバマさんどちらが勝つか、その影響も含めてどういう展望をお持ちか教えていただければと思います。で、経済の問題なんですが、私が聞いている話ではオバマ政権の今の段階での金融改革法案にはちょっとあまり問題があると、ボルカールールを鵜呑みにして銀行業務からファンド業務を切り離してしまったというだけであって、ファンド業務、ファンド、今ウォールストリートのいろんな銀行から切り離されたファンドがリーマンショック以前と同じか、あるいはそれ以上のハイリスクな動きをし始めているので、これは国際決済銀行の規制のバーゼル3号というのは非常に優れたものなので、これがきちっと全部ファンドも含めて引っかかるようにすることの方が望ましいんじゃないかという意見を聞いているんですが、これに関してオバマさんとロムニーさんどういう違いがあって今後どうなるかとか、この2点ご意見聞ければと思います。ここに金融の専門家いないので多分無理しなくていいと思いますので、できる限りでお願いします。でもう一つ質問一緒にお取りしますので、こちらの方。長年エネルギー産業に関係しておりました若園と申しますが、今日の質問は、このテーマのオバマかロムニーかに対して、今後の情勢移管によってヒラリーさんが出てくるような可能性はありませんでしょうか。それをお伺いしたい。すいません、ヒラリーが出てくるのを、あと この大統領選挙ですか、それとも4年後ということですか。この大統領選挙でヒラリーさんが出てくるか、はい、これは答えやすい話ですね。一つ金融の話はちょっともうちょっと分かりやすく私が質問を問い直していいですか。つまり割とアメリカの有権者っていうのは今回のオバマ大統領がその金融機関を割と救済していて、本当は厳しくもう少しするって言っていたにもかかわらず、ちゃんと厳しくしてないんじゃないかっていう、こういう不満を多分持ってると思うんですよね、オバマ政権に対しては。そういうことをじゃあ実際に どの程度オバマロムニ陣営としては、むしろロムニ陣営の方がそっちの金融業界に近いんじゃないかっていう批判もあるので、これは争点になっている部分だと思うので、その部分ももしお聞かせ願えればと思います。それじゃあこれどうしましょう、順番、ポールさん最初でいいですか、それとも中山さん最初聞きませんか。ね、最後これファイナルコメントになりますので、お三方なんで、ちょっと最後じゃあポールさんにして中山先生、久保先生、ポールさんという順番でお願いします。ヒラリーのヒラリー・クリントンの話ですけど、今年はさすがにないですよね。ただヒラリー副大統領待望論というのは必ずありえないと思うんですけども、あって、でそれはやっぱり2016年にヒラリーに出てほしいというふうに考えている人たちがたくさんいて、オバマ政権2期目が仮に誕生してヒラリーが副大統領になれば、その2016年の筆頭候補として当然ヒラリーですから、やっぱりこのヒラリー・クリントンにこの大統領になってもらいたいって思う人たちが相当いるという。で特に今国務長官として圧倒的な支持を得てますから、やっぱ株上がりましたよね、この4年で。今確か閣僚の中で一番なんて評価高いですね、ヒラリーが。でこの前気が早いなと思うんですけど、2016年のアイオワ党員集会で誰を支持するかっていうその世論調査があって、 60% ヒラリーで、バイデンが 12% で、でクオモっていう今ニューヨーク州の知事と、あとウォーレンっていう、今上院マサチューセッツで上院選に出てるんです、この2人が 5% で、もうヒラリー圧倒的ですね。で2016年おそらく共和党はいい球がたくさんいるんですけど、民主党意外にないんですね。だから2016年ということを考えるならば、まだ68ぐらいだと思うんですけど、2016年、マケインより若いですから、2008年のですから、ありえなくはないなって、ちょっとで見てみたいような気もするなっていう感じしますね。
消防、警察と米軍の関係ですけど、まあ、あれですよね、それは多分今、日本の自治体の方がですね、やっぱり例えば特に地震が、まあ、起こりそうな静岡県とかですね、やっぱかなりやはり意識して日常から、まあ、米軍との関係っていうんでしょうか。をコンタクトを取っておくこととかですね、どういった形で緊急事態に対応するかということを考え始めているので、それは例えば米軍がもうちょっといろいろやってくれって問題よりかむしろ自治体の方でいろんな形でやり始めているところも結構多いと思いますし、そういう問題意識を随分持って広まっているのではないかなとは思います。本当は基地を一番置いとくのは一番安心という面もあるのかなという気もしますけどね。これはちょっと余計なことです。それから金融改革については細かいっていうのはいろいろありますけど、でも基本的にあれですよね、ロムニー陣営はこのドッド・フランクを撤廃、もうビジネスの障害になると、もうそれ一本だと思います。でそれからヒラリー・クリントンが、この段階で入ってくるとは、ないと思います。ポールさん、Thank you very much.Hillary Clinton, she has been pretty forceful in saying that she doesn't want that, and she feels like she's done enough. I expect her to step down at a certain point from being Secretary of State and to enjoy her retirement, which I'm sure she's entitled to do.As far as, coordination between the military and the police, I don't see any meaningful, likely differences between the two parties on that issue. I think that's a fairly technical issue and a fairly straightforward one. Actually, I expect that is...on the U.S. side, something that could be done to a large extent, strictly at the initiative of commanders in Japan. U.S. commanders in Japan working with local leaders. It may require some communication back and forth with the Pacific Command, but I'm not sure that it would even necessarily have to leave the Pacific Ocean and go to Washington to be addressed. I think that's the kind of issue that could be addressed very effectively here. On the financial sector, I'm not an expert on the regulation, and I won't try to touch the issue of the regulations.Let me just say that there is a very widespread sense among a lot of people in the business community that the current president is not a friend of the business community. And I think this kind of thing has contributed to that. I mentioned earlier, I think, the comment about small businesses.And let me pull out one other thing I think that was really polarizing in the United States, which for a lot of Republicans and people in business was kind of a powerful experience. At the time of the BP oil spill in the Gulf of Mexico, the Interior Secretary Ken Salazar,said that the U.S. government needed to put its foot on the neck of BP to make BP cooperate and contribute financially to the resolution of that whole situation. I think that was an attitude toward the business community that a lot of people in the business community didn't really appreciate. As you move forward to the election, I think there are a number of people on Wall Street and elsewhere in business who are not comfortable with the current administration. ありがとうございます。一つ付け加えると、その不満を持っている、特に金融業界ですね、今の規制に不満を持っている人たちが相当、そのお金がロムニ陣営には行っているはずでして、しかも規制が今回、選挙資金規制が
非常に緩いので、それが先ほど久保先生が見てきたようなネガティブキャンペーン の、 そのお金にいってると、これはまあ要注意で見ておくとよろしいのかなと思います。それではもう時間いっぱいいっぱいになってしまいました。今日は本当にポールさんをはじめ中山先生、久保先生、参議院のパネリストどうもありがとうございました。